Gwate ugeni. Tukithii na mbere na nteto cietu ni ati seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi niwe Mwenda Gataya ariuga guti nkucanio iri bo gatagati ga atongoria ma Tharaka Nithi. Indi ki gikuthii na mbere ni atongoria kaunti-ini inu makuromba giti kia ugavana. Ukiririkanagua riri ni ibinda ria mwisho ria gavana Njuki kwathana ta gavana, akirombaga atongoria ma monthe maria makwenda giti giki kuriunga kona cionthe cia kaunti inu marombe giti. Anthony Kathinya ena inu. I don't think whether there is any fighting in Tharaka Nithi. Ntiwithiaga kuri antu muntu kurwa na uria ungi Tharaka Nithi. What is there? Antu ka bakoromba iti. Kwina candidates Mukondo, kwina women rep, kwina muyumba Tharaka, kwina muyumba Mara, na bangi bakaya, maybe in the next few years or months. So, ntiwithiaga kwina any fighting. No, ntirigwa muntu kuruma uria ungi, ka antu bakoromba kura, na antu baria bakamua ngavana Tharaka Nithi naringi kura ba Tharaka Nithi 2027. So, niu personally ntirona ndwaa, ti ba ndwaa Tharaka Nithi. Ni muntu ukuromba kura, na uti muntu wandikiritwe giti kia ngavana utwikiangania. Muntu wonthe wina bata na kuromba giti kia ngavana Tharaka Nithi nathikire antu, nontu antu ibo baringi kura. Na uti muntu akandetermine who is the governor, or who is the senator, who is the MP. Aringi ba kura ba Tharaka Nithi bo bakauga ura agatuika ngavana. Aringi kura bo bongwa, aringi kura kuma Chuka, aringi kura kuma Mara, aringi kura kuma Tharaka. Uti muntu no umwe muntu agakamatwa erwa ringira ngania kura, atakwenda. So, there is no infighting. So, antu baba bonthe bakuromba giti kia ngavana, bigwe be very free. Muntu athie akwenda. Kuma Mara, kuma Chuka, kuma Tharaka, women rep, Mheshimiwa Kareke, Mheshimiwa Gitonga, ao wote na Mheshimiwa Batugu bakwenda kuromba. Bonthe antu bathungire antuni barombe kura ciao. Na uti ndwaa ndarona Tharaka Nithi as at now. Me basically, of course, te muntu ta mwekuru ta women rep, women rep athuritwe Tharaka Nithi mzima. So, riria nkumwona Mara, uti untu unusual gwake nontu, of course, she is supposed to serve those people. Women rep athuritwe Chuka ya Mang'ombe. Riria nkumwona Chuka ya Mang'ombe, there is nothing unusual. So, ntwithia kana riria nkumwona Tharaka, hiyo ni kazi yake. Maybe antu baria bena issues nanga muntu uria ukumbiri muyumbi, you have abandoned your constituency, then you are running up and down, ukeromba giti kia ngavana. Na uti uthuku buri o, nabo ndaigua antu bakua mapema ndio best. So I think people are trying to get themselves into the system. 2027 is not far away. Guti kagita karaya ga siasa. So basically, uria nkuuga ndi Senator Tharaka Nithi, guti ndwaa Tharaka Nithi. Kia kiri ogo na antu bakuromba kura. Yes, nontu bwa 2027. Mutongoria ukugana Tharaka Nithi, ntwithia kana kwina muntu mibango enu ya kugana Tharaka Nithi nontu baria bonthe bakuromba kura, ntirigwa muntu kuromba kura constituency yake. Utibu tumba gutuika ngavana ukiromba kura constituency imwe. No mwanka utuike ngavana ukiromba kura Mara, ukaromba Chuka, ukaromba Tharaka. So muntu wonthe ukwenda gutuika ngavana no mwanka uthiuruke all those areas na unite the three constituencies kenda ugutonenkerwa giti kia ngavana. So muntu akugukania, uti muntu kuromba wina ithugania kuromba ngavana umba kugukania antu at whatever level. Nontu tukagwa. Yes.